nagave mia nu ɖe edzi, eye wòana ŋutifafa mi zã be miagadze si eyama kple Yesu, mía Aƒetɔ geɖe wu. Amen. Míayi subɔsubɔa dzi kple ha gbãtɔ ƒe kpukpui gbãtɔ kple etɔ̃lia be, Mawu, ame aɖeke meɖi wò o, bubu aɖeke mede ŋuwò o, wò ko nye nunyala vavã, ŋutikɔkɔe bubu ƒo xlã wò. Yehowa mía Aƒetɔ, atsyɔ̃ le wò ŋkɔ ŋu le anyigba blibo la dzi loo! Wò asi na wò ŋutikɔkɔe kpɔ Dziƒowo ta, ha le ɖiɖim le ŋuwò le vidzĩwo kple ɖeviwo nu. Ke èwɔe wòsɔ kple Mawu kloe, eye nètɔ ŋutikɔkɔe kple bubu ɖɔ nɛ abe fiakuku ene. Èna wòɖu wò asinudɔwɔwɔwo katã dzi, eye nètsɔ nuwo katã de eƒe afɔ te. Amen. Míanɔ anyi. Míaxɔ ɖe edzi kple ha alafa eve kple evelia, ha alafa eve kple evelia ƒe kpukpui gbãtɔ kple evelia be agbegbɔgbɔ nunana nyuie mía luʋɔ ƒe kekeli, míaƒe akɔfala kɔkɔe va nɔ mía me ɖaa si. Lɔlɔ̃tɔwo, mina míado gbe ɖa. Le gbedodoɖa vɔ megbe míele xɔxɔ ge ɖe edzi enumake kple ha alafa eve kple ɖekalia, kpukpui gbãtɔ kple evelia eye kpẽkuhabɔbɔ akplɔ mí eye míatu aseye. Mina ne míado gbe ɖa. Mawu Ŋusẽkatãtɔ, dɔmenyotɔ kple Fofo mavɔ, wòe fɔ mí ɖe tsitre le agbagbeawo dome esime míezu nu kukuwo. Èɖo ŋku ŋkeke kɔkɔe ya dzi na mí, eye nèkplɔ mí to kpuiƒe kple didiƒe va be míasubɔ wò, míada akpe na wò, míado wò ŋkɔ ɖe dzi. Eya tae míeva tsɔ míaƒe dzimedidiwo kple tamesusuwo va le akpe dam na wò ɖe edɔ gã siwo katã wɔm nèle na mí la ta. Míede dzesii be wò Nya la fia mí be míganyi naneke ƒe fe le ame aɖeke ŋuti o, negbe mía nɔewo lɔlɔ̃ ƒe fe ko, elabena ame si ke le nɔvia lɔ̃m la, ewu se la nu. Eɖee fia mí hã be míayi ayi ɖawɔ dukɔwo katã woanye yeƒe nusrɔ̃lawo. Esi nèlɔ̃ mí ta, nètsɔ Viwò Yesu Kristo na mí abe dzesi gbãtɔ ene be míalɔ̃ mía nɔewo eye míaɖe gbeƒã nyanyuia hã na ame bubuwo. Gake la, Fofo, le nyateƒe me la, Míeda vo ɖe mía nɔewo ŋuti to nuƒoƒoƒo me, to aɖeɖiƒoƒo mía nɔewo me, to dzikudodo kple enya vlo gbɔgblɔ tso mía haviwo ŋuti. Míeɖea míaƒe vɔ̃ɖivɔ̃ɖinyenye fiana eye gbɔɖiame kple nu siwo ke nègbe na mía Woawo wɔwɔ vivia mía nu wu eyiwo ke nègblɔ na mía. Eya tae míele kuku ɖem na wò be mía ame yiwo va ŋkuwò me ŋdia, nàtsɔ míaƒe vodadawo ake mí, nàle tsi na mí keŋkeŋ, nàɖe awu xoxowo ya le mía ŋuti, nàtsɔ dzoka xɔxɔ lili míaƒe nuyiwo dzi kple tamesusu ŋuti. Míebɔbɔ mía ɖokui na wò be nàkɔ mía ŋuti to wò ʋua me. Wò nyaa gblɔ na mí be míatsɔ dzideƒo ate va amenuveve zikpuia gbɔ ale be míakpɔ amenuveve kple dɔmenyonyo le gbɔwò. Ẽ, amenuveve yae míedze sii ta míeva ŋkuwò me ɖo be nàxɔ míaƒe dzimedidiwo. Eye ne èkɔ mía ŋuti vɔa, kema míanɔ ha kɔkɔe me eye ame yiwo nèɖea agba kpekpewo ɖa le wo dzia, Míatsɔ dzidzɔ adzi haleluya ado wò ŋkɔ ɖe dzi abe ame yiwo ke wotu afia na le Ɖela Yesu Kristo me ene. Aƒetɔ, xɔ míaƒe kukuɖeɖe tso míaƒe dzi vavã me, eye wò gbɔgbɔ nesa agba ɖe mía dzi. To Kristo, Avuléla kple Kplɔla ƒe ŋkɔ me, míebia wò esiawo katã le. Amen.